أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kami tangani Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kisi kabo sitane toroma. Sitane min kera fendangani ni Allah ta'ala ya gen kabaga hinena. Muko fe aman sinsin Allah subhanahu wa ta'ala to ko barka mai masami je ne maloko letiki anila harahine keren tiki. Alam ya damne ni ali di balaba. Siti jonye dabaliti jonye funa kera alai. Fuiti na fuike wa fuyi ratike fuyi fu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukofe ami soli dafe ula so here maka Amina tadi ani Abdullahi di Abdullah Mutalibut modinke Fatumatu Zahra baba Hasan ni Husaini make Khadijatul Kubra ni Aisha tu furuche no Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ama fala ka kisin ne majidi Muhammadu ka anaka sodungo ani sahaba ni mambela jele ani mogo sona ka tugu akata sira la fukata si la harajo duma. Ambi au foni silamea foli kisi foli kilenya foli ani aljina kono dunka foli odi alaka kisi ke awni ambela jelenka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Groupe Shurufla Jamakulu Sanuma Kori Basti Aula alaka na basi keneni Aula. Foli bikata au bela jelen kilin nama au sikiorola ito ani ijamuna kadoka wakati chugo yaka. Mokofe ankara mogo anye joro anambulum ne baga Sheikh Sharif Usman Madani Haidara. Shi kuntala jan kene ya laban kuima ala ko di ani kara mogo na kadimba yama. Ala ko ke Mustafa kama jugu dugule ana bangeli mimi ani kara mogo la ala ka do ana beche. Minu be kanda alaka kanda sira jirawla minu te kanda alaka fenda ko momo nyina ani karamo na ka dimba yako alaka silamaya deme bago deme alako ke Mustafa kama ni Qur'ani barika isole ala rasul na Allah subhanahu wa ta'ala ka je tanu foli ani barka da ko fe ambe ya fadili au fe fama keranga nyine make alaka boda keneni awi fota ni ketaw alaka ni sababe baraw alaka ke alaka mabaray ni alaka je amina dakuru nya damadoni fo ambal makew an furu cew haketo be kuma kono ani an fawye tuma chama ku kajebe buli musudika niya be foko musuka sabali niya ya be foko musuka smunyu muso ande ya beye ni munyu naka sabali dondo biye ni munyu naka sabali ibisa kusoro ni munyu naka sabali idumbi barika ni munyu naka sabali ichabiki tai ni munyu naka sabali damin binne ni ki boronto alla bison o dakile miklaga ke imman kutuba kay dondola ni munyu naka sabali ikanyini fombe ke soro fewnye ni munyuna ka sabali ibabe soro dondo bamanan ko kuma kono ko munyun baga de be shibo shefana bamanan kando abifamo muso anga nyini anga nchewdo ni bi fe ben ka sabati ka furu kono iche nyini kado ko to atala ika munyu ika sabali iki majigaye iki labe anyekoro iki sania anyekoro ki kasadia kana son abada ike kakasagoma me ila wati na besokono muso ya gundo di anyanyini kado ni muso so na muso ya mafoi machie meni muso bana muso ya ma akafembe la jelinchiena hali de untenyeto alaka nini au beson munyo ani sabalila ni balma muso alaka bodake ani islame bela jelenyi alaka beson
ala kan bɛ wasa, ala kan bɛ kanu. A ye maa minnu kanu, a kɛra maa minnu fɛ n'a y'u kanu ni aljinɛ, ala ka ni aw se ɲi o la. Furu tɛ diya ni muso tɛ, den barikama tɛ sɔrɔ ni muso tɛ, sigida tɛ diya ni muso tɛ, jamana tɛ diya ni muso tɛ, wa dugu yɛrɛ tɛ diya fana ni muso tɛ. Muso ye fɛnba de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala ka diinɛ kɔnɔ. Muso ye fɛnba de ye diɲɛ kɔnɔ dugukolo sanfɛ. Musoninkolon de ko musoya ye mɔnɛ ye. Allahu Taala ye muso bonya, Alakira ye muso bonya, kisi nɛɛma ba ye wa maa ba bɛɛ lajɛlen ye muso bonya. Ne ba, i ye muso de ye. I ka musoya fɛrɛw ani ka musoya labɛnw n'i sera kɛcogo la i cɛ bi k'i ta ye. Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la ka hakili ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Tanu bɛ masa ye, masa min ye ni wagati in jira aw ni ne na. Yafa belebeleba an ɲɔngirilen k'an bolo d'an kɔ aw ye, an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye, bi ko ka jɛ an bɛna boli an balimakɛw kan, cɛ minnu tɛ sɔn saniya ma. Cɛ minnu ko tan t'olu bolo farikolo saniya la, tan t'olu bolo u musow bɛrɛbɛrɛli la, olu ka kow ka ca. Ne ba, sabali don dɔ b'i ye. Ni sabali la i na se ka lakalili kɛ don dɔ, wa i na se ka maa ladi don dɔ fana, ni ala y'o si kalifa an na. Mani ye tiɲɛ, mani mɛ ye tiɲɛ, nka nin tɛ yen, nkalon b'i da. Ni masa i b'a bɛɛ ye. Furu kɔnɔ jɛn'a bɛɛ ye sɔn a bɛɛ ma, a bɛɛ muɲu ala kama. Ni ma cɛ tɔnɔ dun ne ba, i bɛ den tɔnɔ dun. Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la furumuso. I cɛ bɛrɛbɛrɛ i ka ko to a ta la, ɲini k'a dɔn, tiɲɛ dɔn. I saniya ɲɛkɔrɔ, a hakilina ɲini tuma caman, tuma bɛɛ yɛrɛ la hakilina ɲini. Mais ni jateminɛ kɛ an ka bi furusow kɔnɔna la, an b'a fɔ muso caman bɛ yen furu bɛ olu de bolo. Muso ka muɲu ka sabali, fɛn ɲumanba dɔ i yɛrɛ kun dɔ, i denw dɔ, tiɲɛ dɔ. Muso ka saniya, i yɛrɛ kun dɔ, i denw dɔ, i cɛ yɛrɛ ɲɛkɔrɔ dɔ, o ye tiɲɛ ye, wa k'i kasa diya o y'o fana ye tiɲɛ ye. N balimamusokɛ, e k'a dɔn ko e de ye dutigi ye, e de ye nasɔngɔbɔba ye, e de ye sɛgɛnba ye, e de ye ɲaniba ye, sabula lafiya tɛ dugukolo in sanfɛ. Mumini ka lafiya bɛ kaburu kɔnɔ, a bɛ daminɛ ye. Yafa bɛ kuma kɔnɔ, dutigi sɛgɛnni, dutigi ɲanini, tɔɔrɔ ye dutigi ta ye, dekun ye dutigi ta ye. Sabu ni dudenw ma lafiya, dutigi ɲuman si tɛ lafiya. Ni dudenw ma fa, dutigi ɲuman si tɛ fa. Ni dudenw hakili ma sigi, dutigi ɲuman si hakili tɛ sigi. Cɛ de ye dutigi ye, cɛ de ye masa ye, cɛ de ye roi ye, cɛ de kan ka bɛrɛbɛrɛ, cɛ de kan ka ladon, hinɛ kan ka kɛ cɛ de la. Mais ne balimamuso, balimakɛ, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ e de ye. Musow bɛ jurujugu ta la, mun dɔ bɛ a fanba caman ye cɛw ye. N ka labɛn cɛ ɲɛkɔrɔ, n ka nisɔndiya cɛ ɲɛkɔrɔ. Fo ka taa se cogoya ma, muso dɔw kelen do ka Allah subhanahu wa ta'ala ka danni yɛlɛma cɛw ɲɛkɔrɔ. Ne balimamuso, don dɔ la an balimakɛ a n'a muso dɔ delila ka baro kɛ. Ne ko karimasina, i farikolo in i bɛ k'a tiɲɛ, sabula i bɛ ka danni yɛlɛma. Cɛ in ko n y'a f'a ɲɛna a ka tulumun dabila, n b'a fɛ tan. A ko ni muso jɛman ko don, ne tɛmɛna muso jɛman caman na, wa ne ye muso jɛman caman ye, wa ne mako ma ye muso jɛman ninnu na koyi. N ko n b'ale fɛ tan a ka fiɲɛ fɛ. Musow hakili la bi ko ni ma tulu mun ka ɲɛda bronze, ko ne cɛ bɛna taa jɛman furu, finman jɛman, i jogo ani kɛwale, farikolo jɛya tɛ, dusukun jɛya ani kɛwale jɛya don ne ba. I hakili to i yɛrɛ la, i timinandiya don dɔ b'i ye. Musow bɛ nin timinandiya bɛɛ kɛ cɛ nɔfɛ. Finiw bɛ kala, senw bɛ da, kunw bɛ digi,
kasadiyalanw bɛ k'u yɛrɛ la démarches bɛ kɛ tobiliw bɛ kɛ yɔrɔw bɛ saniya nin bɛɛ ko muso n balimakɛ e yɛrɛ ma miiri ko e fana kan ka saniya wa e yɛrɛ ma miiri ko saniya tɛ e fana ka baara dɔ ye wa k'i bɛ se e de kan k'i muso dɛmɛ du baaraw la wa kana bɛɛ to i muso ma kana bɛɛ to a ma to k'a dɛmɛ fini sanuman don balimakɛ i muso mako b'o la wallahi muso bɛɛ lajɛlen mako b'a cɛ parilen na ni cɛ parilen i bɛ sanfɛ i bɛ duguma i t'a dɔn i bɛ to nunkɔrɔ yɛlɛ la o don musow nunkɔrɔla bɛ magaya a bɛ faamu nisɔn bɛ diya fari bɛ foni muso mana cɛ kunkolo coiffelen ye ka cɛ bonbonsi labɛnnen ye mais muso y'i cɛ dɛmɛ nin bɛɛ la hali n'a ma sanu timinandiya k'a fɛ dɔɔni dɔɔni cɛ dɔw bɛ yen ko n ka mago t'a la i ye n tɔɔrɔ n to yen furu ye sigi ka kuma ye furu ye damu ye furu ye bɛn ye furu ye kelenya ye furu ye timinandiya ye furu ye ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ ye furu ye ɲɔgɔn tɔpɔtɔ ye furu duman ka di sa ala k'a di muso bɛɛ ma ne balimakɛ muso kan k'a janto a farikolo la cogo min e fana kan k'i janto i farikolo la ten k'a daminɛ i kunkolo la fo ka taa se i sen ma n bɛ yafa deli n balimakɛ to ka kunkolo in coiffer walima i ka to ka kunkolo di kana to kunsigi ka ɲagasa i kun jateminɛ kɛ k'o la n bɛ yafa deli n bolo fila bɛ n kɔ aw ye ne balimakɛ ni e bɔra k'i bɛ taa muso ɲiniyɔrɔ la i ye muso dɔ ye dugu kɔnɔ walima kin kɔnɔ sigida la walima jamana dɔ kɔnɔ k'a diyara i ye i y'a kanu maa bɛɛ n'a furu ɲɔgɔn dɔn ala ka ɲuman di cɛ bɛɛ ma ala ka ɲuman di muso bɛɛ ma cɛ ti minnu bolo ne ba walima ne fa e bɛna taa o muso ɲiniyɔrɔ la e ka taa muso ɲiniyɔrɔ la k'i kunkolo fisigi fasagalen to i ka magomaya peyini na i ka magomaya a dili la wa e ka mago yɛrɛ ma ye a coiffeli la taa muso ɲini n'i kunkolo nɔgɔlen ye ten kelen e ka taa tɔ muso i taatɔ muso ɲiniyɔrɔ la taa muso ɲini ka sɔrɔ i dakɔnɔɲɛw bilennen don yafa bɛ kuma kɔnɔ i ka mago tɛ brosse la i ka mago tɛ pati la i ka mago tɛ gɛsɛ yɛrɛ fana na k'e ye cɛ de ye tiɲɛ don cɛya ye gundo ye a ka du maa t'a bɛɛ yɛrɛ fɔ don kelen ayi mais kana bɛɛ dogo muso la dɛ a bɛɛ tɛ fɔ a ye mais a bɛɛ fana tɛ dogo a la kana jɔn a ka faamu fitinin n'a ka kodɔn fitinin na a bɛ mago dilan i ye waati dɔw la muso hakilina fara i ka hakilina kan hali n'a ta ka dɔgɔ nafa b'a la e taatɔ o muso ɲiniyɔrɔ la e ka taa ka sɔrɔ ni dakɔrɔna nɔgɔlen don n'i kumana muso fɛ a b'a munumunu o tɛ fila ye e ka mago tɛ koli la ko cɛbakɔrɔ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ko cɛbakɔrɔ ka koli man ka caya muso bɛ maloya ni cɛ nɔgɔlen ye muso ɲiniyɔrɔ la musow ka mago tɛ cɛ nɔgɔlen na fini min bɛ la o tɛ changer dɔgɔkun kelen cɛ dɔw bɛ se k'o kɛ ni fini kelen ye awɔ a tɛ nɔgɔ o mais tuma dɔ la ne balimakɛ wasiji kasa bɛ se ka y'a la bɔgɔ bɛ se ka k'a la baarakɛyɔrɔ la a bɛ se ka nɔgɔ ne ba ne fa e ka taa cɛ muso ɲiniyɔrɔ la ka sɔrɔ fini nɔgɔlen don samara ma tereke sɔni labɛnlen tɛ e ka taa bɔ npogotiginin dɔ kɔ o k'e lajɛ ka sɔrɔ i nɔgɔlen don a b'a fɔ ko n tɛ nin furu in na n t'a fɛ hali ni cɛ ka ɲi ko jinɛ woloso mun b'a bali i nɔgɔlen don ala ye min latigɛ jɔn tɛ se k'o bali koyi mais tuma dɔw la a bɛ gɛlɛya o ye ala ka danni cogoya ye o ye ala yɛrɛ ka latigɛw kɔnɔ n'i bɛ taa muso ɲiniyɔrɔ ni cɛ bɔra muso nɔfɛ wallahi n ye cɛ ye depuis n ka ɲɛnamaya kɛ n ma deli ka a kunkolo coiffelen ye tile kelen mais a bɔra muso nɔfɛ a y'a kunkolo coiffer bonbonsi tun bɛ di bonbonsi tɔ nana kɛ a bɛ bila ka o fana coiffer n y'a ye don min dabari banna kɔɲɔmuso ko in a ma nɔgɔ ne ba o tɛ baasi ye koyi a dɛmɛ labɛn na mais ne fa ne fana tɛ sɔn labɛn ma e nɔgɔlen don ni kumana muso b'a nu munumunu ala a bɛ maloya sa ne balimakɛ muso mago bɛ cɛ sanuma na i bɛ n'a fɔ cɛ mago bɛ muso sanuma na cogo min balimakɛ saniya fara i bolo la kana sɔn kunsigi ka caya kojugu k'a datulen to i kun a tɛ pɛn a tɛ coiffer a tɛ di
ni do kunkolo i bɛna fɔ aforoya in ti baasi ye koyi mais to ka pein k'ale ka to k'a pein muso mako b'o la k'a cɛ labɛnnen ye k'a cɛ présenter ni muso y'a cɛ tɛmɛ to a teriw cɛ la ka sɔrɔ cɛ nɔgɔlen don a bɛ maloya a bɛ mun fɔ ko nin kɔni tɛ ka mago t'a la koyi wa n bɛ fɛn bɛɛ k'a fɛ muso maloya kojugu b'o fɔ a teriw ye u b'a lajɛ ni karimasina parilenba ye a cɛ nɔgɔlen don dɔ b'a fɔ ko awɔ ni cɛ nɔgɔlen don k'a k'a muso ɲini ni cɛ nɔgɔlen bɔtɔ ye sokɔnɔ sɔgɔmada fɛ k'i b'a sɔrɔ k'a muso man sanu walahi o ye tiɲɛ ye nka walahi musow bɛ u ka sanu u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u cɛw ka saniya la cɛw ma sɔn n'i ye pati kɛ bɔrɔsi la k'a bila i ko n yɛrɛ b'a k'a la k'a bila i ko n da ko waati ma se fɔlɔ a b'o to yen fo ka tile bi ne balimakɛ Alahu subahana wa taala mago bɛ saniya la silamɛya yɛrɛ mago bɛ saniya la farikolo la kunkolo la farikolo la donfini na silamɛya mago bɛ saniya la maa tɛ se ka Ala bato ka sɔrɔ i ma sanu e bi kuma i tigi Ala fɛ ni donna seli kɔnɔ k'i bila la contact la to direct i ni daliba masakɛ ni ko Allahu akbar an ye min mɛn an ka tɔmɔ an karamɔgɔw kɔ e da nɔgɔlen i ma maloya balimakɛ to ka gesenen k'i da kɔni k'a tereke sa ni muso ye pati kɛ bɔrɔsi la taa i k'a timina i k'a diya don a yɛrɛ la balimamuso peyini san ni cɛ kora ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ i k'a dɛmɛ k'a kunkolo pe ɲɛ bi se ka taa cɛ in bila ɲɛgɛn na muso b'a cɛ ko yafa bɛ kuma kɔni k'a ko k'a jɛ k'a labɛn k'a pari k'a mun i bɛ n'a fɔ den siga t'a la dɛ o de kosɔn ko furu duman ka di kuma don an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ dakuru ɲɛ kelen ye furu duman ka di muso bɛɛ lajɛlen ye wa furu duman ka di cɛ bɛɛ lajɛlen ye cɛ mako bɛ ninkun lafiya la cogo min muso fana mako bɛ ninkun lafiya la ten cɛ mako bɛ muso ka dɛmɛ na cogo min muso fana mako bɛ cɛ ka dɛmɛ na ten sabula aw tɛ taa ni ɲɔgɔn tɛ a ye ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gese de ye fu ni safinɛ o de ye cɛ ni muso ye aw tɛ taa ka ɲɔgɔn to abada n balimamuso i mako don i furumuso la i balimamuso de don i dɔgɔmuso de don i kɔrɔmuso de don i teri de don i furuɲɔgɔn de don i ba de don i denw ba de don i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn don i gundo fɔ ɲɔgɔn don n'o tɛmɛna muso kan a bɛ kɛ mun y'i bolo i furumuso i ka sɛnɛkɛ fura ka hakɛ to i ka nakɔ furu i ka nafolo de don i muso ye nafolo bɛ tɔpɔtɔ cogo min na dɛ furumuso bɛ tɔpɔtɔ ten de k'i janto a la fo i kana pɛridi a la fo i kana dɛsɛ a la fo i kana bɔ a la nka a tɛ taa cɛw n'aw ma timinandiya i muso k'i sago kɛ a ka don i ɲɛna da fɛ o k'a sɔrɔ i fana ye ko dɔw to a ye n'a ye ko to ye i fana bɛ i pan ko dɔw kunna ka ko dɔw fana jateminɛ a la n balimakɛ saniya fara i bolo la n'i taara muso ɲini yɔrɔ k'i ma sanu min ka sanu n'o baara yelen don o b'a sɔrɔ ka tɛmɛ e kan ka sɔrɔ e cɛ ka ɲi n'o ye cɛɲa tɛ ko ye muso mako bɛ ɲuman de la sanuma e ka mako ma y'i da kɔnɔna na sen tereke ko ye musow ka baara ye mɛ ni muso sɔnna k'a b'i sen don ji la i t'a to a k'a don a la k'a tereke n'a bɔra ka tulu ni jɔsi a la ni fini bɔra ka d'i ma ka parfɛn k'ale ka jɛ n'o ye peyini mana ta ka kunkolo k'a fɛ sɔgɔma pati mana kɛ bɔrɔsi la i da ko to k'a fɔ a k'i sɔnni tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma kɛ ka sɔrɔ a kan k'a dɔn a yɛrɛ ko cɛ sɔnni man ka janya k'a muso to yen a kan k'a dɔn ko cɛ man k'a sen bɔrɔsi k'a sen jɔsi ni kuru walima bɔrɔsi ye k'a furumuso to so kɔnɔ o y'i ka baara y'i kan k'o kɛ ne balimamuso mɛ n'i y'i janbɔ cɛ la a bɛ décourager dɛ cɛ caman de bɛ yen u ka mago tɛ u yɛrɛ la cɛ caman de bɛ yen u ka sira tɛ u yɛrɛ la cɛ caman de bɛ yen u kɛlen don k'u bolo bɔ u yɛrɛ kɔrɔ ko cɛ ta ma se nin bɛɛ ma i furuɲɔgɔn mago b'i ka saniya la a mago b'i ka kasa duman na ka to ka parfɛn fiyɛ i ka to ka parfɛnin san hali 100 ta to ka kulo kɔnɔnaw labɛn i ka to k'i hakili to i farikolo la ne balimakɛ muso mago bɛ nin na kojugu
muso be ni ɲini na kojugu muso mana labɛn k'a ko k'a jɛ k'a sen tereke a parilen ko ɲuman n'a kasadiya ko ɲuman ka di e wa e fɛnɛ ta fana b'o cogoya la o fɛnɛ ka d'ale kojugu n'a m'o sɔrɔ se wɛrɛ t'a ye bizudi ka di ye yafa bɛ kuma kɔnɔ i b'a fɛ waati bɛ muso ka gɛrɛ la o k'a sɔrɔ da kɔnɔ na kasa ka di i bɛ kuma fɛ o y'a sɔrɔ kasa duman bɛ ka bɔ i da kɔnɔ ni muso da kasa goyara e t'o fɛ dɛ wa i fɛnɛ da kasa ka goya muso fɛnɛ t'o fɛ to k'i labɛn ka to k'i pari hali ni bi yugu de se b'i ye a sangana d'a ma k'a ko k'a kasa diya k'a don i la k'a d'i ma i k'a don a k'a don i la awɔ o fɛnɛ b'a kɔnɔ o fɛnɛ bɛ furu diya kojugu min balimakɛ ne ka makoma ye saniya yɛrɛ la i muso degunnen b'i bolo i muso tɔɔrɔlen b'i bolo denmisɛnninw degunnen b'i bolo tɔɔrɔlen b'i bolo n'i gɛrɛla papa la kaba kasa gɛlɛn bɛ bɔ papa nɔfɛ ne balimakɛ furu ɲɔgɔn mago bɛ kasa duman na dɛ wa mago bɛ saniya la muso yɛrɛ de mago bɛ bɛrɛbɛrɛli ko ni ladon cogo ɲuman na furu cɛ bolo ni muso ko kelen ko tan i t'i nisɔndiya kɔrɔ kumakan duman tɛ fɔ a ye baro tɛ k'a fɛ i mago t'a la e y'o ye whatsapp n'a kuma n'i fɛ se b'i ye maa t'i ka sɛbɛn yira muso la dɛ i ka maraden de don i ka maramɔgɔ de don i ka marafɛn de don i hakili to a la i tɛ sira to tigɛ fo ala k'i ɲininka ye min kɛ muso in na muso ɲɛji ye pɔsɔnnen se wɛrɛ t'a muso ye ɲɛji kɔ miiri ani hami kɛlen don ka muso kilan bɛɛ faga miiri ni hami kɛlen don ka muso kilan bɛɛ lajɛlen fasa n balimakɛ i muso mago bɛ i fɛ baro ɲɔgɔnya la i muso mako bɛ bɛrɛbɛrɛli ko ɲuman na i tɛ baro kɛ ni muso ye a bɛ baro kɛ ni jɔn ye a baro ɲɔgɔn y'a denw ye waati dɔw la mɛ ka sɔrɔ tant que e bɛ so kɔnɔ i kan ka a wele ka na hali n'a bɛ sɔrɔ a ma gɛrɛ i la i k'a wele ka na a ka baro kɛ temps dɔ sigi tile kɔnɔ walima su kɔnɔ i ni maa wɛrɛ tɛ baro kɛ o waati ni muso tɛ a hakilinaw ɲini a kun tilenna ɲini k'a dɔn mun ka d'a ye o ɲini k'o dɔn mun man d'a ye o ɲini k'o dɔn surprise n'u k'i muso la mako ma ye muso yɛrɛ ka foyi la i ka hakɛ to f'i mako mana s'a ma ka mako ɲɛnabɔ ala furu t'o dɔrɔn ye ne balimakɛ wallahi n ye diɲɛdenw ye kɛnɛma bi Saint Valentin ma benali o ni Saint Valentin don sera i b'a ye u bɛ n t'a dɔn a tɛmɛna ka ban wa ne balimakɛ i b'a ye muso cɛw bɛ cadeau minnu k'u musow ye astagfirullah lazim kamalenw bɛ cadeau minnu kɛ u jɛnɛya kɛ ɲɔgɔnw ye kɛnɛma ne balimakɛ e ɲɛ t'o la wa olu ta tɛ halala ye de e de ta ye halala ye i tɛ se ka cadeau k'i muso fana ye k'a jira k'a ka di ye k'i b'a fɛ muso bɛ i y'a sugandi ɲɛ b'ale kelen de la hali n'o y'a sɔrɔ muso wɛrɛ b'i bolo a tɛ jira dɔ la ko n bɛ dɔ fɛ ka tɛmɛ dɔ kan la o ye dusukunna ko ye i ni ala de b'o dɔn baara bɛ kɛ kɛnɛma ni ladiriya de ye wa a bɛ kɛ so kɔnɔ n'o ladiriya kelen ye dusukunna ko ye ala de ta ye ala de b'o dɔn ani e yɛrɛ tigi mɛ e ka mago ma ye muso ka baro la i ka mago t'a la n'a gɛrɛli la n'a ye kumakan kelen fɔ ye o bɛ kɛ tan y'i bolo n'a ye kumakan duman fɔ ye o bɛ kɛ bɔnɛ ye ne balimakɛ sabali ka hinɛ la i ka marafɛn de don sabali k'a bɛrɛbɛrɛ laharala b'i ɲininka a kungo la ni maa min ye miniti dama dama a kana jigin i fɛ yen ka heure dama dɔ kɛ walima ka wagatinin k'i fɛ yen i bɛ ɲininka o kungo la lahara sango ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ i da ɲɔgɔn ni min bɛ ɲɔgɔn kan ko da ye hakɛ ka jugu dɛ muso ɲɛji ye pɔsɔni ye n bɛ segin a kan hakɛ ka jugu o de kosɔn cɛ caman bɛ yen ala y'o sɔn nafolo la nafolo taara o ma ta cogo dɔn i muso tɔɲɔlen b'i bolo so kɔnɔ a ka hakɛ perdulen don a degunnen don a tɔɔrɔlen don se t'a ye n'a ɲɛji tɛ wallahi maa tɔɲɔlen ka dugawu tɛ bin an balimamuso an ka kow to ala bolo ala ka hakili ɲuman di an furucɛw ani an balimakɛw ma baro laɲini ni muso yi ka baro kɛ n'a ye to ka kulonkɛw bila ale ka bolilakaraw k'a fɛ
kado kai wati dɔ la signi muso sigilen tɛ a tɛ ka miiri ni min ye don dɔ la dɛ e ka n'o kado kai bai wallahi a bi sa n'o y'a kɔnɔ cɛ ka fini dɔ tigɛ k'a kala k'a ban kana da muso ma hali ni ko karima sinaiti nin di a b'a fɔ ye ko papa de y'a san mi dɔ wɛrɛ sɔrɔ n b'o di ma ka di papa ye kan ka don balimamuso e fɛnɛ ka to ka tafe saba san i ka fila kala ka kelen ɲɔgɔn la chemise balimakɛ e fɛnɛ ka to ka kado k'a ye musoya minɛn bɛɛ la hakili bɛ taa ma kɔ a bɛɛ to k'o kado k'a ye kuma kelen na a tɛ ɲin'a kɔ i mana tɔɔrɔ muso kɔrɔ cogo o cogo ne balimakɛ i miiri don dɔ la a ye ɲuman min k'i ye i miiri a ka ɲuman ma fitiriwale man di ala ye n'o kɛra i bɛ sabali a kɔrɔ i mana dekun muso kɔrɔ cogo o cogo i miiri don dɔ la a ye ɲuman dɔ k'i ye la i bɛ sabali a kɔrɔ n'i y'a ye i bɛ se k'a minɛ k'a k'i sago ye ni bugɔli y'i ja n'i ja o gɛnni y'i ja i bɛ se k'o bɛɛ kɛ a to ala ma sabali a kɔrɔ o bɛɛ kan n'i ka mago ma y'a la a parla i ka mago t'a la cɛ dɔw yɛrɛ tɛ se k'u muso apprécier abada karima chérie i ɲɛna anw musow tulo famana kumakan dɔ ma ni téléfilm tɛ i t'a mɛn i t'a ye e ala ni tubabu cɛ bɛ fɛ k'a ka kanu jira a furumuso la k'i kanu bɛ na i hinɛ bɛ na embrasseli ni bijoux tɛ koyi o dɔrɔn tɛ ayi a bɛ mun kɛ kado n'u bɛ di muso ma muso bɛ bɛrɛ muso diinɛ bɛ ɲini a bɛ na rose de da muso ma fleur kasa dumani a b'o dogo a kɔfɛ ka n'o da muso ma muso b'o ye a bɛ nisɔndiya a bɛ se wa a ka tɔɔrɔ n'a ka degun bɛɛ bɛ wuli ka bɔ a kan ne balimakɛ e delila ka kado dɔ k'i muso ye don dɔ wa hali bukulu dɔra i k'a sangana n'o ye kulola bukulu ye k'a sangana di muso ma e delila k'o kɛ wa a san i kana d'a ma k'a dɔn n'a ye a fɔ n ye kadonin dɔ k'i ye a k'a lajɛ dɔrɔn i k'a d'a ma a k'a di yɛrɛ ma i k'a don a kulo la k'a chaîne don a kan na o tɛ tunu abada o ye souvenir ye to ka souvenir k'i muso ye souvenir min hakili bɛ to ka jigin na n'a tɛ ɲinɛ i kɔ cadeau b'o la kumakan dumanw b'o la baroninw b'o la bololakaranninw b'o la fɛn caman b'o kɔnɔna la fɛnw k'a ye a bɛ to ka miiri la waati bɛɛ fo ni cɛ taara dugu la muso ka presse ka to k'a wele k'a ɲininka o tuma e tɛna wa i m'a dɔn i mɛnna sa i t'a lajɛ ka na ɲɛnafin y'an sɛgɛn fo muso ka to k'o fɔ cɛ ma mɛ ni cɛ de bɔra so kɔnɔ muso b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ko karima sina taara an lafiyara denw b'a fɔ ko ba bɔra n'a ko a fɔra ko awɔ papa bɔra wa n'a fɔra ko awɔ ko alhamdulillah k'an lafiyara walima ko kadafin taara wallahi sumatallahi ne ye du ye ni dutigi ye mobili ta ka bɔ dudenw bɛ tɛgɛrɛ ni dɔn de daminɛ ni ko mun kɛra ko kadafi bɔra la hawla wala quwwata illa billah dudenw kan ka nisɔndiya ne ka doni de ye so kɔnɔ dudenw kan ka sewa ne ka doni de ye so kɔnɔ mɛ ni e bɛna don so kɔnɔ dudenw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u mɔsɔn ba bɛ kɛ mɔsɔn denw bɛ mɔsɔn maa si tɛ se ka walawala e ɲɛ kumunen bɛ don du kɔnɔ i ɲɛ kumunen bɛ bɔ kɛnɛma cɛ dɔw ka baara y'o ye n'u ɲɛ bɔra kɛnɛma i b'a sɔrɔ u nisɔn ka di u bɛ yɛlɛ bɛɛ fɛ mɛ n'u donna u ka so kɔnɔ i b'a fɔ k'u donna jahanɛmɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko u donna jahanama kɔnɔ sisan yɛlɛ banna nisɔndiya banna muyamuya banna pewu dudenw bɛ to boli ni maɲumatɔ ko de la mɔrɔ de la fo ka cɛ bɔ walima ka taa sunɔgɔ ala dutigi sabali ka maradenw don lahara tɛ sira to tigɛ ala k'i ɲininka i ka dudenw bɛɛ la e bɛ taa mun fɔ daliba masa ye e min kɛra muso tɔɲɔba n'a dekunba ye e min muso lafiyalen t'i bolo i ka mago t'a ka foyi la i ka sira t'a ka foyi la bɛɛ k'a yɛrɛ kun o de kosɔn a muso caman bɛ kɛbali kɛ ni ala ma far'u ka limaniya d'u ma n'i ye muso ka fɛn bɛɛ to a yɛrɛ ma i ko a tɛ feere kɛ a tɛ fɛn kɛ a b'a bɔ min n balimamuso kun ni cɛ ka sɔrɔ ta fitinin ye min bɛ d'i ma n'a ko i ka dan yɔrɔ min dan ye n balima k'i hakili to i furumuso la laharala b'i ɲininka a kungo la dɛ cɛ caman bɛ fɛrɛ minɛ siratu sanfɛ dɛ wallahi sabula musow tɔɔrɔlen d'u bolo musow ɲaninen d'u bolo musow degunnen d'u bolo u ma miiri ka musow ka hakɛ foyi dafa wallahi cɛ ɲumanw bɛ yen n b'a ta ni ka segin don o don ko ni ɲuman banna dugukolo bɛ meleke ala tɛ sɔn cɛw bɛ minnu janb'u musow la ne balimakɛ
selima fini cɛ muso de b'a san n'a denw ye ka mako t'a la e bɛ fɛnw ɲi muso bolo a bɔra yɔrɔ min na i ka taa dɔn i bɛ fɛnw ɲi muso bolo jɔn y'a d'a ma e t'o dɔn i ka mako t'o la i ka sira t'o la n'a ma kɛ ala ɲɛsiranyɛba ye a bɛ haramu kɛ k'a ladɔn laharala i na fɛrɛ minɛ ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dutigiw a ye hakili to maraw la dutigi de b'i bɔ ka taa fɛn ɲini na n'i bɔra sɔgɔma ni su tɛ i tɛ dɔn o su kɔnɔ baro t'i ni muso cɛ o su kɔnɔ bɛrɛbɛrɛli t'i muso cɛ o su kɔnɔ kumakan duman t'i ni muso cɛ fo n'i mago jɔra la ka mago ɲɛnabɔ i ta banna pewu furu t'o dɔrɔn ye dɛ sunna ni farida dɔ kɛ tiɲɛ don mais muso mako bɛ cɛ kuma ɲɔgɔnya la muso teri de y'a cɛ ye a kɔnɔfɔɲɔgɔn de y'a cɛ ye n'a banana a kan k'a fɔ jɔn ye n'a degunna a kan k'a fɔ jɔn ye n'a tɔɔrɔ la jɔn kan ka tɔɔrɔ ye wele ka bɔ a kan fa jumɛn b'a la ka tɛmɛ a cɛ kan ba jumɛn b'a la ka tɛmɛ a cɛ kan teri jumɛn bɛ muso la ka tɛmɛ a furu cɛ kan n'i m'a f'i cɛ i b'a fɔ jɔn ye mais ne ye kale da i muso ɲɛ a bɛɛ la muso yɛrɛ kɔnɔ bɛ ɲini ka na exploser kumaw fɛ ani tɔɔrɔ ni degun fɛ maa t'a bolo k'a fa ye ka sɔrɔ n'i kɛ muso teri ye k'a kanu n'a hinɛ yira a dɔ la tiɲɛ don dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la mais wala i b'a sɔrɔ ni na kuma sera a bɛ pressé a bɛ yɔrɔ bɛɛ labɛn ka yɔrɔ bɛɛ kasa diya muso tɛ kɛnɛmana ye dɛ sokɔnɔna don cɛ fana tɛ kɛnɛmana ye koyi a ye sokɔnɔna don muso bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman so kɔnɔ e teriw ɲɛkɔrɔ i b'a fɔ k'i bɛ ɲini ka na muso in nɛmu i b'a makutu i bɛ dumanw f'a ye i kelen ni muso kelen ka mako t'ale ka sira t'a la n'a ye kumakan duman f'i b'a fɔ ko ayi ko maa min tun bɛ ka yɛlɛn fɛ kɛnɛma sisan ko nin to ye dɔw b'a fɔ ko dɔ ko a k'a bɛ bɔ muso la tiɲɛ don mais wallahi musow kɛra diabète tɔ ni tension tɔ ni dusukundimi baatɔw ye bi m'a fɔ a bɛɛ ye nin ye koyi ayi mais a dusukundimi n'i ye nin bɔ a la bi musow bɛ taama sugu sira de la i b'a dɔw ye kuma na a bɛ k'i kɔnɔ ko bɛ téléphone de la n'i gɛrɛl'u la o kelen de bɛ ka kuma fa bɛ ɲini ka na wuli anw musow la bi cɛw ka dekun n'u ka tɔɔrɔ baasi tɛ koyi ne balimamuso an ka kun ala kama ka jɛnɛ y'a kɛ ala kama k'a to ye ala kama maa ti ɲani ala kama ka tɔɔrɔ ala kama ko bɛ kɛ lankolo ko bɛ lankolonya o masa tɛ wallahi o masa tɛ k'o to ala bolo balima k'i hakili to i furumuso la a mako b'i ka saniya la a mako b'i ka kumakan duman na a mako b'i ka baro duman na a mako b'i ka cadeau la a mako b'i ka bɛrɛbɛrɛli ɲuman na a mako b'i ka hinɛ na n'a ɲɛ kumuna i ka sira t'a la a banana hali dɔrɔmɛ 5 minɛ ka taa paracetamol san i ka sira t'o la i kana sɔrɔ i ka dumuni dilanna dɔrɔn n'i nana karimasina i bɔra k'a sɔrɔ i kun degunnen don a pisayara wa o tɛ cɛ dɔw n'u muso cɛ hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahi i bɛ kuma k'i sɛmɛnen to i tigi ala la cɛ dɔw ka mago t'olu o la fiyewu ka sira foyi t'o la o t'u ko kungo ye muso ka hakɛ tan de b'i kan ne balimakɛ i ye hakɛ tan i ye jeli dafa la ale y'a ta dafa a m'a ta dafa a b'a n'a ka ala cɛ lahara jɔ don mais e ye jeli dafa i ta la e ko ye silamɛ ye mumuni ye ala ɲɛsiranyɛba ye muhamadu kanunba ye i kan ka k'i ka kira ladegebaa de ye kira n'a furumusow tun bɛ bolilakara kɛ u tun bɛ boli kɛ u bɛ ɲɔgɔndanw kɛ kira n'a furumusow tun bɛ barow kɛ a b'u hakilinaw ɲini n'a fɔra don dɔ la Aisha rasulu sallallahu alaihi wasallam kunkolo dalen an ba Aisha sena radiyallahu anha Aisha je rasulu kunkolo la ni sayida Aisha tasira a kasile ɲɛji bina rasulu kan ay kunkɔrɔta ka Aisha lay ay Aisha ɲininga ne ba o kɛra waati jumɛn ko rasulu kunkolo tun bɛ Aisha sen kan waati cɛw bɛ kana fɔ i bɛ gɛrɛ olu la ka sigi ka kumakan duman dɔw fɛ k'i jɔsi olu la sango ka sɔrɔ musow mako bɛ affection de la sango ko ka kunkolo da sen kan o tan tɛ n'a tɛ gɛrɛ n'a bɛ yɔrɔ wɛrɛ tiɲɛ don ni sokɔnɔna ka kalan kɛnɛmana kɛnɛ i bɛ taa ɲɛɲini kɛnɛ i bɛ taa baro kɛ kɛnɛma k'i ni lafiya tuma dɔw la mais sokɔnɔna sumalen don muso mako bɛ min na a tɛ k'o sɔrɔ muso bɛɛ kɛra dulokibani donna ye muso bɛɛ kɛra sokɔnɔ burumusiba donna ye musow mako ma y'u farikolo la musow mako ma y'u ka foyi la ala i bɛ pari cɛ de ɲɛ kɔrɔ i kasa b'i diya cɛ ɲɛ de kɔrɔ cɛ de kan k'i y'a fɔ k'i ɲana n'o ye k'i apprécier mais tant tɛ cɛ bolo a ɲɛ tɛ yɛrɛ la n'i tɛmɛna cɛ dɔw kɔrɔ i parler a b'a fɔ ko i ka taa ni ka segin i yɛrɛ ka segin ni ba in cayara dɛ mun bɛ yen n'i yɛlɛla fɛ i bɛ ka yɛlɛ mun na dɔw bɛ dimi
ni yekumu kara ni yelela kara yala muso mako be ni nasa wallahi lahara ngo ala bi jombe nyinge ka ke walila malma ke ni muso tonyo ni bibula de ko ni bibula miliki ka maradi no tnye do nga wallahi ka suni ka seliti kisi muso tonyo ni kofe tieka muso tonyo ni tieka adala kuma e posoni kele adala duko wi posoni ma tonyo ni ka duko bi mne sango ma danyo furu muso de kuni torobaka jigitala ala kofe ni ete deme ba fo itala ala ko fe ni ete aba kungo fo joni aba nyini jon fe abi jon deli e bebo kata kene makati kono fa soko ni buru ni friti ni makoronu na muso be soko no seria ma soro kamika makutala la hawla wala quwwata illa billah e fena ba fo ke dutiki ibita mo fot Allah taala alkiyama jodo muso ko ngoto bi bulu soko na warta nyatila rubi dungo do zame kaska zame do wallahi warba e bulu e bita restaurant na bita dumuni ke ki kono fayini ka Allah taala ci bado na kanga ke na makake dudu tonyo nembi e bulu imana mi dumuni mana sigi kone fara ne balmaki bi fake sabla kono bara falendo mi ka dude won hakili jigina ulu kono bara lawa uyi dumuni ke way hakili yo yewa uyi mun tobi dobi do du kono drobi kele bakam suma ka sa bon kerefe asite ni che do be no do na muso fala nan kula biya fadila o fe muso folo bi ke fembe muso folo e che bay ne bal muso sabali ko wati ko do atu alaka me ka kun alaka majena be alaka masondi os na ngom so infana ka jonyama wallahi anasiki mamalule ko sulele dondo atita sabali ko de atita munyo fana ko ni Allah taala dili alaka shini kena dima kamunyo ni sabal dima di deli ka sigi nyoko nyuman dima furubula sigi nyoko mbula abe ma sigi nyondi cewa hagili to musula ay sanya faraw buluka ya fabe kuma kono muso makubala kasa dialo muso makubala toki da brosi muso makubala sentrekeli muso makubala e farana sika kuma ka chanti fuibo alna ko koy karmas nebna tanin fini nogole ndugo kona nogole no de ci frana ya Allah kuma kan duma fay wati do aja do ayra la sa tem tamay kana boati foy tiñi ni ya fa ya blebi girin chugo min ke yiti girin ko ayi me ayi la ko yaka kuma kamme ko do jado ala na e ko do tuye ifene ka je ka ko ni do toy furu ye nyogom blas radio nyoko hakili nyina ni nyoko bere bere nyoko ladon yani alaka wati ka se awdo la kelen kelema anga malmatuka kisa kono ako musudo be telma ka de kuna ka toro beba do ko furu samay mami mbado ti daire do ala me telma ke beya do muso toro la ka de kun na foro mami ko karmas na furu sara obi mu foko alhamdulillah rabbil alamin illa fiara ala hereki yesa karmas na tumay hasbunallahu wa ni'mal wakeel la hawla wala quwwata illa billah dan sa gorade imma ko ti muso ka suda ma haketo be kuma kono borotini muso che me na bi kuma kene me bina foko nin ko ni ne mandi muso da mandi ente che soroto me wallahi ni do na ka du kono dudun ka kuma ni ya me ibi saiti do du in kono to du da buru kama furu ma dabo be kama de muso yi kanga singe kanyani chiedo bal magita da hakela adama dini do nimba fenena amma ko be bere la muso mako be cheka bere li ko nyumana muso mako be cheka hinena na banana la du ka kerefe itiminan dia nai kuma kan duma ufai kuma dola aka kono njado ala kadonu kai kuma dola amma ko bika barola ti ko so abilla be ko rete ka foka parla adunti la be machine ko rati kasa ja machine ko ronete ore ko soni muso chama iso ko bina fo barakela no bora kene mako groupe ne bi da fayeni kasro muso ti kene mana de so ko na de do me ibado mami nye ko raka mako tala ka sirata la ta fi nyana ka mako tala ye fi do bi yere ma do bi yere na i jata fisiri ube ka do boro ko na katama ale ka mako foi tola ale ha mi o kanyara bodoro ya Allah fene fente sa bere li ko nyuma la don ko nyuma hine kanu muso mako be nimbela
ala k'an bɛɛ sɔn sabali la, ala k'an bɛɛ sɔn muɲu na. An bɛ yafa ɲini aw fɛ kumaw cogoya la n'an donna aw gasi la. Tiɲɛ ka kunna dɛ, tiɲɛ ka kunna, mais a tɛ ɲɛfɔli kɔ. Muso kan ka bɛrɛbɛrɛ ka ladonko ɲuman kɛ. Ngo kuma dɔ la baara mana caya muso ma, cɛ b'a dɛmɛ so kɔnɔ. I bɛ den ta ka sigi i kɛrɛfɛ kɛ, muso bɛ taa ka baara la. N'a kasira i b'a wele k'a d'a ma. Mais ni den kasira, ni den ta ka bɔ yen, cɛ dɔw yɛrɛ bɛ bɛna fɔ olu den de tɛ. Muso kelen de b'a bange k'a ladon a ka mago t'a la, ka sira t'a la. Hali su kɔnɔ ni den kasira a bɛ wuli ka pɛrɛ muso kunna k'i den ta ka bɔ n'a ye n ka sunɔgɔ kɛ. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nin b'a fɛnɛ na dɛ. Tine kan ka k'a fɛnɛ na dɛ. A bɛ tile baara bɛɛ kɛ, suuf min kan ka sunɔgɔ, den tɛ sɔn o la. E fɛnɛ tɛ wuli k'a dɛmɛ ka den ta. Muso dɔw sigilen fu bɛ kɛlɛkun ni den ye. Ni muso den banana ka ban ba tɛ lafiya. A b'o kɛ sɔgɔmada fɛ, a bɛ soli ka den jaso a kɔ la. K'a sira a kɔ la ŋaɲi. Ka don wula kɔnɔ ka lɔgɔ ɲini ka na tobili kɛ. Nɛnɛ na, muso tilan bɛ sen fara-faralen don bi. Hali kuru dɔrɔmɛ 10 cɛ dɔw tɛ se k'a san ka di muso ma. Ka sɔrɔ a taɲa t'u la dɛ. N'a taɲa b'i la, maa tɛ jigin maa la fɛn min se t'i ye o. Mais a taɲa t'i la dɛ. Tulu muni tulu. N'i y'a fɔ ko muni tulu, dɔ b'a fɔ k'i fɛrɛlen don. Hali ne tɛ safinɛ sɔrɔ la ka finiw ko. Ala. Balimakɛ, a se b'e ye dɛ. Ngo muso ka hakɛ 10 de b'i kan. A ka musakaw i kan k'a kɛ, i seko dama yira la. I kan ka la dumuni, i kan ka siyɔrɔ d'a ma, i seko dama yira la. Min se tɛ maa ye, i tɛ se k'o kɛ dɛ. N'a banana i kan ka furakɛ. A banana e mago don a la wa? Muso dɔw bi bana, wallahi n ye muso ye, a ye kɔnɔ ta. Kɔnɔ talen kɔfɛ, tellement ko bana cɛ de taara bila a faso la ko muso in ka bana cayara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A ye kɔnɔ ta cɛ de fɛ yen koyi, hakɛto bɛ kuma kɔnɔ. Ka mi koso kasaw fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye a ba fɛ yen ko ni den kɛnɛla k'a bɛna k'a ka bana cayara. A dun ni bana ma se e fɛ yen dɛ. Nin bɛ taa mun fɔ Alahu Taala ye. Den ni bana ma se fɛ yen, ni tɔɔrɔ ma se fɛ yen, o bana na e fɛ kɔnɔmaya de kɔnɔ k'a ka bana ka ca ka taa bila a ba fɛ yen. Ala ye danni kɛ koyi. Ni masa in kan ka fɔ wallahi a tɛ jalaki. Nka lahara caman bɛ fɛrɛ minɛ siratu sanfɛ. I bɛ cɛ caman jɛngɛ ne y'u kɛrɛ fan kelen kan sini wallahi u ma tile. E ma tile diɲɛ kɔnɔ, e bɛ se ka taa tile lahara cogo di? Ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na, ani kelenna kuma bɛ ɲɔgɔn na sugu taa sira kan. A bɛ to firiko la ka na dumuni tobi maɲumatɔ ko nin tɔɔrɔ nin dekun. Kɔgɔsɔngɔ dɔrɔmɛ 5 o se t'a ye, n'a taara a nɔfɛ minɛ bolo ko i ka sira t'a la. Ne balimamuso sabali, muɲu Ala kɔnɔ, Ala bɛ na. Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la. An bɛ yafa deli aw fɛ kumaw cogoya la. Waati caman bɛ Alahu Taala bolo, Ala k'o fara ne n'aw si kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.